Hai cooking lovers, kali ini aku akan membuat roti tawar isi coklat. Yuk kita buat sama-sama. Siapkan roti tawar, lalu pipihkan. Beri isian coklat batang secukupnya. Satu butir telur, sejumput garam, lalu dikocok lepas. Celupkan roti ke dalam telur, lalu baluri dengan tepung panir. Panaskan minyak secukupnya, lalu goreng roti sampai kuning kecoklatan. Ini dia hasilnya.
Isian coklatnya sangat lumer. Rasanya sangat enak, isian coklatnya lumer dan luarnya gurih. Terima kasih sudah menonton video ini, semoga bermanfaat untuk kita semua. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya.